Parang tanong namin guys, galing kami ng dagat. Oh, tapa mo. Ha? Tapa mo. Isa pa. Yan. Ay, makating to ah. Ayan guys. Karating lang namin, no? Lamig. Walang lamig-lamig. Buhay ba, oh? So, spayam lang kaldero. Ano na? Oh! Dapat mo lang. Ayan. Sasa. Ito. Tigat niyan. Sige. Tigat guys. Takot sa guys. Talaga to. Sige. Pati Bibi, dala nyo ah.